Ax, efk-as i Si Maǧid ad t-yestenya. Ar d istaf. Yeḥwaǧ-it, le client urgent. Msa lxir fell-akent. Lxir. Lxir. S'il te plaît, tzemreḍ ad tessawleḍ i Nura ma d akka tella? Iwumi tt-teḥwaǧeḍ? Iyya, iyya, tbeɛ-iyi-d, ad k-awiɣ ɣer lbiru. Eh, ṣaḥa. Ad k-steqsiɣ. Ur k-ssineɣ ara, wi k-ilan? Nekkini Kader. Ɛebdelqader. La famille n Nura. Anda i tettiliḍ? Ala, nekkini mačči da i zedɣeɣ. Ttɛiciɣ di l'étranger. Ça fait longtemps mi ruḥeɣ. Étranger. Anwa amkan? L'Angleterre. London. You speak English? Zemreɣ ad ruḥeɣ? Eh. A lḥif, a lḥif, ma d kemm i d tameṭṭut. Ekcem. Nura, tesɛiḍ inebgawen. Anwa? Ɛeslama Ɛebdelqader. Msa lxir. Ncallah kan ad iliɣ ur m-qellqeɣ ara, neɣ acu? Ala, ur yi-tqellqeḍ ara. À l'Angleterre, ad k-d-awiɣ ad tesweḍ lqahwa? Ala, ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ihi ad ken-ǧǧeɣ. See you. D lxir kan i k-id-yewwin? Ala, d lxir kan. Sɛiɣ kan ccɣel daki di leḥnaḍ-agi, nniɣ-as ad ɛeddiɣ ad waliɣ Nura, puisque wwḍeɣ-d ɣer daki. Ṣaḥit. Iḥeqqa. Ṣaḥit ɣef tikkelt-nni iɛeddan, imi s-d-tewwiḍ iceṭṭiḍen i baba. Semmeḥ-iyi kan sɛetbeɣ-k. Ah, kan ula d kemmini a Nura. S'il te plaît. Aṭas snat tɣawsiwin d timecṭaḥ. Rien du tout. Dda Muḥend yuklal akter n wannect-nni. Tfehmeḍ? Tanemmirt. Teẓriḍ, ula d netta yettɛuzzu-k. D kečč i d amezwaru i t-iwalan mi d-yeffeɣ si sbiṭar. Nekk ar ɣur-i, annect-nni d lwaǧeb. Ruḥeɣ d tikkelt tamezwarut, yerna mazal ad d-uɣaleɣ. Ilaq merra ɛla merra ad kkateɣ ddura, ad ṭṭileɣ fell-as. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Baqi. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥa, anda telliḍ? Ilaq ad nemlil. Sɛiɣ yiwen lameṛ, ilaq ad nehḍer fell-as. F acḥal ssaɛa? Ad awḍeɣ s axxam ad d-uɣaleɣ. Ad yi-d-tafeḍ la k-ttṛajuɣ. Ayur mbeɛd ihi. Ṣaḥ. Ṣafi, daki i txeddmeḍ, ih? Ih, d wagi i d lbiru-inu. Ah, Allah ibarek. Iban belli d lbiru-inu. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, steɛṛfeɣ yes-m. Tkemmleḍ leqraya-nnem, teffɣeḍ d l'architecte, rnu d l'artiste. Twalaḍ les couleurs, Allah ibarek. Ih, akka. Bac ad yefreḥ dadda-k Muḥend. Mačči d ala ɛemmi Muḥend ara iferḥen. Meɛna d ṣṣeḥ, netta d baba. Ad yefreḥ yerna d lḥeqq-is. Ncallah ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, i wakken ad m-yefreḥ lferḥ-a meqqer. Ncallah. Ṣaḥḥit. Ḥeqqa tefṭreḍ neɣ mazal? Mazal. Aw. Ttaken rrupu dagi. Ma ḥeqren-kem-id? Ala, mačči d annect-nni. Dagi amɛellem yettkel fell-i. Mbeɛd ma serseɣ aqerruy-iw ɣer lxedma, ur ttfiqeɣ ara akk amek yettɛeddi wass. Yettkel fell-am, obligé ad yettkel fell-am, axaṭer iban kan belli d kemmini i irefden akk abiru-yagi. Meɛna ciṭ i terwiḥt, ciṭ i telwiḥt, akka i qqaren. Aha kan, ah. Axaṭer tuska-d swaswa kan, ula nekkini werɛad fṭireɣ. Aya, nruḥ ad nefṭer ijmeɛ. Ay. Ṣaḥit Ɛebdelqader. Wellah ma zemreɣ. Neɣ teẓriḍ. Wwiɣ kra n wussan makken i yehlek baba. Akkenni izad-d fell-i uxeddim ciṭuḥ. Ilaq ad tekfu akken ad ten-fkeɣ i bab-nsen. Ḥemdini, nekkini ur d-ruḥeɣ ara ɣer daki armi d ɣur-m, bac ad yi-terreḍ xayet. Ggulleɣ ass-agi ad kem-ɛerḍeɣ ɣer lefṭur. Jmeɛ liman, ay, kker fell-am. Yerbeḥ, akken tebɣiḍ. Lameɛna di leɛnaya-k, ur nettɛeṭṭil ara. Yerna ad d-uɣaleɣ ɣer dagi akken ad kemmleɣ acu ǧǧiɣ. Tagi d yemma. Alo? Anɛam. Amek? Cukla, d lxir kan. D baba. Ikemmel yenṭer. Tewwi-t yemma ɣer sbiṭar. Yenṭer? Ṣafi, sellek iman-im ihi. Aya nruḥ. Azul. Rju ara dduɣ yid-m, ha? Acu yeḍran? Ah, truḥ-iyi lḥaǧa. Acu s-yeqqar mɛaya Angleterre i Nura? D kemm ara ɣ-d-yinin, si ṣṣbeḥ la tettbeḥḥiteḍ deg-s. Yak d axeddim-im. Ala, weltma, d kemm i yeṭṭfen deg amur-a d tɛusseḍ wi ikecmen wi yeffɣen. Yah, ruḥ kan, ruḥ. Ad d-yas wass-im. Teṭṭseḍ ɛni? Ala a mmi. D attekka-agi ttekkaɣ kan ciṭṭaḥ. Almi d tura i d-iṣaḥ lweqt. Tilaq mazal-iyi d axeddam. Yernu ay yettraǧu yiwen. Sɛiɣ ccɣel akk yid-s. Ayen akka ad tuɣaleḍ? Ad uɣaleɣ, ad ǧǧeɣ lxedma. I ciṭ n lqut teččiḍ meqqar? Ččiɣ-d di berra. I kemm? Ala, ččiɣ kan ciṭ n lfakya, berka-yi. Yiwwas agat. Ala, ala, a mmi, swiɣ ddwa-w. Yiwwas agat tɛeṭṭleḍ neɣ zik ad d-kecmeɣ. Ɛla ḥsab uxeddim-agi. Annaɣ a mmi, ayen akka tettɛeṭṭileḍ akka annect-agi? Yiwen ur tt-yufi akken yebɣa. Bezzaf fell-ak ara tettɛeṭṭileḍ a mmi timeddiyin. D tikli win n yiḍ-agi i ugadeɣ. Ḥader iman-ik a mmi, qwan yemcumen ur nettagad ara Rebbi. Ur ttagad ara. I uxxam n Kamal, tettɛeddiḍ akka fell-asen si tikkelt ar tayeḍ neɣ ala? Mi yesraḥ lḥal. Ḥader a mmi ad tettuḍ lxir-nsen. Tajmilt-nsen d tameqqrant ar Sidi Rebbi. Lukan mačči d nitni d Sidi Rebbi, atan ččan-aɣ izenqan. Ah, a yemma, ma tettuɣ ayen iɛeddan. Kamal d uxxam-nsen, d lmuḥal ad ttuɣ ibeddi i d-bedden yid-neɣ. Ma d nekkini, madam ddreɣ di ddunit, ur ten-ttaǧǧaɣ ara. Ṣaḥit a mmi. Semmeḥ-iyi a yelli. Mazal? Ur ttagad a yemma, ur ttagad. Atan ṭṭbib yid-s. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad am-ikkes Rebbi aɣbel, ṣaḥit. Cfa ɛli. Tqelliq ara a baba. Tqelliq ara. Ncallah salamat kan dayen. Ɛebdelqader, di leɛnaya-k, ma ur tɣawleḍ ciṭuḥ. Aql-i nettɛawan ɣer Nura, d abrid kan. Dayen. Abrid n Nura. Tqelliq ara. A Rebbi, di leɛnaya-k, ulac d acu t-yaɣ. Ur tqelliq ara, ncallah d lxir kan a yelli. Ayɣer, yella wacu i m-d-nnan, mi m-d-siwlen, nnan-am-d yenṭer neɣ acu? Ala, ur yi-d-nnan ara yenṭer. Ih, dɣa dayen ihi. Awa xaṭi. Madam tewwi-t ɣer sbiṭar, yella wacu yellan. Ul-iw ur yettuhenna ara. Anwa i m-d-yessiwlen kemmi? D yemma i yi-d-yessawlen. Acu i k-d-tenna exactement? Tenna-yi-d yeɛya ciṭuḥ deg uxxam, wwiɣ-t ɣer sbiṭar. Ih, dɣa d ayen, ih. Awah, Ɛebdelqader. Nekk ul-iw ad d-iqqar yella wacu t-yuɣen. Ruḥ akka tura, ur tqelliq ara. Tqelliq ara. Ad naweḍ ɣur-s ad twaliḍ, ad tafeḍ igerrez. Di leɛnaya-k ɣiwel ciṭuḥ. Ad tɣawel. Tura deffir ufiruj-agi, ad tdewwer kan syaki, newweḍ. Ad twaliḍ as dayen, as dayen. A Ṛebbi di leɛnaya-k. A Ṛebbi di leɛnaya-k, ulac acu ad t-yaɣen. Ruḥet tura kunwi, ruḥet. Ruḥet, mačči d lweqt-nwen akk. Ini-d, tuɣ tannumi ihlek akka neɣ d tikkelt tazwara? Teḍra-yas déjà, ameɛna acḥal ayagi-nni. Awah, amek i k-d-nniɣ, tikkelt-agi-nni ẓriɣ mačči am tin iɛeddan. Neɣ ur tqelliq ara. Anaw tura, ad twaliḍ, ad tafeḍ igerrez, yerna ad thenniḍ fell-as. Semmeḥ-iyi kan di leɛnaya-k. Ur d-qqar akken ya. Annect-agi d lwaǧeb. D ayen ihi, nemsefham. Ah, ya Si Lmajid, tettuḍ waqila. Yak nemsefham, neɣ ala? Nemsefham di tazwara, nniɣ-ak d Nura ara yeṭṭfen apṛuji-agi. Axeddim-is zeddig. Nekk i ttekleɣ fell-as. Ula i d-rniɣ ɣef wayen i d-nniɣ. Imi telliḍ dagi, ad ruḥeɣ ad ssiwleɣ, ad d-ruḥ, ad nehḍer wa nemsefham. Tura ad d-uɣaleɣ. Ya Ṛebbi, deg leɛnaya-k. Ay, anda yella baba? S leɛqel-im a yelli, ur ttqelliq ara, ur ttqelliq ara. A yemma, ur yi-d-qqar ara yenṭer. Ay, teccer fell-as a yelli. Xaṭi, d acu t-yuɣen, d acu t-yuɣen? Dagi i yella a xalti? Llan daxel mmi, ih. Yella wacu m-d-nnan a xalti? Ur d-nnin ara, aql-i ttṛaǧuɣ a mmi. Acḥal yesɛa netta daxel akka tura? Qrib tasaɛet akken. Wissen d acu i s-xedmen tura? A mmi, ma nniɣ-ak ẓriɣ skaddbeɣ. Zeg mi d-wwḍeɣ nekk d timerǧut, teffeɣ-d tremlit, tenna-k attan tura sdaxel. Aql-i ttṛaǧuɣ. A Ṛebbi di leɛnaya-k. A Ṛebbi di leɛnaya-k, ulac acu ay yaɣen baba, a Ṛebbi di leɛnaya-k. Ncallah a yelli, ncallah, ncallah. Tqelliq ara, tqelliq ara a Nura. Siwa lxir ara yeḍrun, ncallah. Tqelliq ara. Tqelliq ara. Tqelliq ara a yelli. Siwa lxir a yelli, ncallah, siwa lxir. Qqim, qqim a xalti, ur tqelliq ara. Qqim. A mmi, ulac leɛqel ay yeqqimen, ulac. Zemreɣ ad qqimeɣ. Yusa-d yiwen n twacult-is, yesteqsa-d fell-as. Twacult-is? Ur teẓriḍ ara ɣef wacu? Ur ẓriɣ ara. Ffɣen s tuffɣa n leɛqel. Nura, ibeddel udem-is. Iban tella lḥaǧa. Ad ig Ṛebbi d lxir. Ncallah. Ma yella kra d-ibanen d ajdid, xebber-iyi-d. Yerbeḥ a Si Lmajid. Kenwi d imawlan n umɣar-agi? D nekkni, ih. Lxir kan a Ṭaybet. Acu t-yuɣen? Lḥemdullah, yeslek. Lḥemdullah, ya Ṛebbi, ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k. D acu t-yuɣen ihi? Inti d tikkelt tamezwarut ara s-tali la tension akka neɣ si zik yesɛa-tt? Xaṭi, yesɛa-tt si zik. Meɛna am tikkelt-agi, tagi d tikkelt tamezwarut. Ayɣer, ɛni tuli-yas aṭas? Mi tt-id-tewwim, tuli-yas mliḥ mliḥ. Mais tura ça va, ça va, madame? Xir n wakken i yella. Ini-yi-d, yettdawi fell-as? Ih, yettruḥu, yesɛa ddwa ɣur yettruḥu. Dɣa tewwiḍ ula d ddwa la tension-ines. Ata. Yella d acu i t-yesserfan ussan-agi, yella d acu i t-iceɣben, yella d acu i t-icewwlen? Xaṭi, nekkni deg uxxam di tlata kan. Nekk segmi ad kkreɣ, xeddmeɣ-as akka am llufan, lehhuɣ-d yid-s. Yelli segmi ad tekker ṣṣbeḥ, truḥ s axeddim, tuɣal-d tameddit. Yeɛni ulac wa t-iqellqen deg uxxam. Ihi tikkelt-agi yeslek. Lameɛna ilaq ad tḥadrem. Axaṭer meqqer di leɛmer, lukan ad s-teḍru akka tikkelt nniḍen, ad yewɛer lḥal fell-as. Saḥit a ṭṭbib. Nezmer ad t-nwali? Ih, tzemrem ad twalim. Lameɛna ur ttɛeṭṭilet ara. Ilaq ad yesteɛfu. Yerbeḥ. Tanemmirt-im a ṭṭbib. Ulac uɣilif. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ulac uɣilif. Mačči d aɣbel a Si Lmajid. Lxedma ur tettfak ara. Anef ar azekka ad d-uɣaleɣ, ad tili daya, ad nemsefham ɣef tikkelt. Mačči d wagi i d ugur a Si Lbacir. I melmi twaɛaḍ ad d-truḥeḍ, mreḥba yes-k. Nekk ayen i yi-iceɣben d Nura. Ur iyi-d-teɛǧib ara. Ar taggara-agi, si tikkelt ar tayeḍ, ad truḥ ur d-tuɣal ara. Ɣef leḥsab n la secrétaire, ass-agi truḥ s lemɣawla yerna s imeṭṭawen. Ah, tesɛa ugur ur tebɣi ara ad k-d-tini. Tsetḥa deg-k. D aya. Yezmer lḥal. Nura, xas akken baba-s yuḍen, mačči d tin yestehzayen ɣef lxedma-s. D yelli-s n tfamilt. Ur rebḥeɣ fell-as, ur skiddibeɣ ara. Mačči d taxeddamt kan akka i tt-ḥesbeɣ. Ḥesbeɣ-tt d tawacult-iw. Subḥan Allah. Ula d nekk mi ara tt-waliɣ, yettnecraḥ wul-iw akken yettnecraḥ mi ara waliɣ yis. D ayen yellan. Nura bnadem ad yertiḥ yid-s. Tesɛa leɛqel u yeḥnin wul-is. Lameɛna ar tillit-agi ur tt-fhimeɣ ara. Lukan ad k-iniɣ a Si Lmajid, ad nettkel ɣef Rebbi, ad nruḥ ad nadi fell-as, ahat yella kra teḥwaǧ. Kan aql-aɣ neqqim da. D acu tenniḍ? Nniɣ-ak lxedma ur tettfak ara. Akka ara nruḥ. Ɣur-k lḥeqq. Ay. I l'adresse, mazal-itt ɣur-k? Attaya ɣef lbiru. Akken ma nruḥ. Ay a xalti, ay nruḥ tura. Atan twalamt, yelha, igerrez, ayen ur tettu ara. Ṭṭbib tenna-d ilaq ad yesteɛfu. Iḥmed-ak Rebbi s lxir a mmi. Ur tettuɣ ara lxir-ik. Acu n lxir a xalti? Ur ttɛawad ara i umeslay-agi. Lḥemdullah kan imi yeḥla. Nekk ssarameɣ ad yekker, ad yuɣal s axxam-is bxir wa ɛla xir, ncallah. Wayen nniḍen, aql-aɣ kif kif a xalti. Dda Muḥend necrek akk deg-s. Ncallah. S teɣzi leɛmer-ik. Ak-ig Rebbi, ncallah, abrid di ṭṭiq a mmi. Ncallah, anda i teddiḍ tiwwura ldint. Ncallah. Ay, ay a Nura, ay. Ay. Anef-as ad yesteɛfu. Mi tenniḍ a xalti akka, ma xilla ad ikemmel yiwwas neɣ yumayen ad d-yeffeɣ s ṣṣeḥḥa u lehna wexxam. Segmi kra bab igenwan a mmi. Ncallah. Allez a xalti. Semḥeɣ kan i leɛtab-ik a mmi. Tufiḍ iman-ik. Win ara d-yaweḍ wass-agi. A sidi, azekka ad tebduḍ lxedma, ad tuɣaleḍ d amɛellem. Syin akkin ur ɣ-d-ttṣaḥeḍ ara. Ad d-yas wass, ad tettuḍ akk ayen iɛeddan. Acu d-yewwin daɣen awal-agi? Tessawleḍ-iyi-d i wakken ad yi-d-tiniḍ akka? D acu, nekk ttuɣ akk ayen iɛeddan. D kečč i yeẓran. Mazal daɣen ad tdewwareḍ deg wawal. A Yusef, yaxi nehḍer. Nniɣ-ak-d ayen yellan. Neɣ tebɣiḍ ad ruḥeɣ ar ɣur-s, ad s-qqimeɣ, ad s-iniɣ, bon, dayen, semmeḥ-iyi, nekk i iɣelḍen. A Yusef, yaxi nniɣ-ak-d belli mačči ɣur-i d-teggra tura. Nekk mačči akka i sliɣ. D acu tesliḍ da? Ulac wi yeẓran d acu yellan, ala nekkini. Ayen nniḍen, ur d-yewqiɛ ara akk lmeɛna. Atan d acu i ttṛajuɣ ad d-tiniḍ. A Kamal, ur ttaǧǧa ara zzman ad k-iɣḍel. Atan tura ḍebber fell-i tura keččini, ula d keččini, weltma tenniḍ-d keččini. Xedmeɣ-tt i yiman-iw. Ad ḥeṣleɣ nekkini. I tura tebɣam-iyi tura ad ɛelqeɣ iman-iw neɣ ad dderwceɣ? Nura d lmuḥal ad tuɣal akken zik. Anda teḥṣiḍ? Yusef, kečč ad tḍeggreḍ iccer-nni dagi fell-i. Leɛnaya Ṛebbi, efk-aɣ lehna. Daya. A lukan ad k-iniɣ ẓriɣ Nura. Umeslayeɣ akk yid-s. Anda i tt-teẓriḍ? Anda? Aya, lḥu. Lḥu ad k-d-iniɣ anda. D acu i yi-d-tenna. A ziɣ ḥku-yi-d. Ad k-d-iniɣ akk d acu i yi-d-tenna. Aql-aɣ newweḍ-d. Muqel kan ma tebɣiḍ numéro ubaṭima. Ah, d wagi. Ncallah d lxir kan. Ncallah. Axaṭer mačči d tin yuklalen ayen nniḍen. Aya dih. Cukkeɣ ulac win yellan, yerna ulac wa nesteqsi. Acu ara nexdem ihi? Tilifun-is ṭṭalṭak yexsi. Lḥal iruḥ. Ur fhimeɣ ara ayɣer ur d-tusi ara ɣur-k qbel. Akka tura anda nẓer? Ncallah d lxir kan. Ncallah. Teẓriḍ amek ara nexdem? Ad nruḥ ad nuɣal ar lbiru. Ahat ad naf tiḥdayin-nni mazal ur ffiɣent ara. Balak nutenti ẓrant. Akka, ih. Lḥu ihi, ad naweḍ qbel ma ffɣent. Ayi. Ayi. Yi. La d acu teḥwaǧeḍ? Ṭṭes. Tesɛa lḥeqq Samiya-nneɣ. Xas mecṭuḥet, lameɛna tif-iyi amek i tessen i ddunit. Acu d iyi-yuɣen? Acu d iyi-wwin ar urgaz yecban winna? Nekk yellan s lqedr-iw s ccan-iw uɣaleɣ akka. Ziɣ akka i iga nekk ur ẓriɣ. Gri-d kan ad griɣ di lḥebs neɣ ad ttwanɣeɣ neɣ ur ẓriɣ ara d acu ara yeḍrun. Atan d acu i yi-d-tenna. Mačči d lekdeb. Ṣṣeḥ ayen i k-d-tenna. Nekk i tt-ixedmen. Wayen yeḍran deg-i nekkini uklaleɣ. Ɛeslama. Acu kem-id-yewwin ar dagi, lxir kan? Ala d lxir kan, d ddwa i d-usiɣ ad s-d-aɣeɣ syagi i yemma. Ur yi-tqeddmeḍ ara ameddakel-ik? Yusef, ameddakel n Kamal. Atan ihi. Wagi d Yusef, d ameddakel-iw, tagi d Samiya. Tamusni n lxir a gma. Ansuf yes-m a weltma. Isem-ik. Semḥet-iyi, waqil usiɣ-d di yir lweqt. Tellam ad tettqeṣṣirem, nekkini kecmeɣ gar-awen. Ah, xaṭi. Normal. Ad nettqeṣṣir kan, dayen. Ihi ad tedduḍ yid-i. Ad nruḥ ad nečč lbaruk. Tura? Ih. Ih. Tedduḍ a Yusef? Ad yeddu Yusef? Ulac uɣilif, ih. Ala, ala, tanemmirt-nwen. Mazal ɣur-i lecɣal ay yettrajun a Kamal. Ruḥet kan, ruḥet. Iyya, ih. Bad msiḥ. Ihi d tagi d Samiya. Igerrez. Ha-t-an a sidi, aql-aɣ newweḍ. Ad k-ibarek Rebbi a mmi. Yessaweḍ-ik ar lebɣi n wul-ik, ncallah. Semḥ-aneɣ kan i leɛnaya-k, nesɛetb-ik. Ala, annect-agi bla lemzeyya. Ali a mmi Ɛebdelqader, ad teččeḍ yid-neɣ ciṭ n lqut, ali. Iyan, xersum ad teččeḍ taleqqimt. Sin akken ad testeɛfuḍ. Ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ ɣer lxedma, uɣal. Ala, surfet-iyi. Sɛiɣ ccɣel mezruben mliḥ, mliḥ, mliḥ. Rnu ur tettut ara, ilaq ad uɣaleɣ ɣer sbiṭar, ad waliɣ Dda Muḥend, ma yella kra i t-ixuṣṣen. Sin akin, ma yeggra-yi-d lweqt, ad ɛeddiɣ ad ken-waliɣ. Semḥ-aneɣ kan. Tettaǧǧaḍ lxedma-inek akka i tettruḥuḍ ɣer baba. Wellah nesɛetb-ik yid-neɣ aṭas. Ala a Nur, ur d-qqar annect-nni. Wagi d lwaǧeb-iw. Acu ak-iniɣ? Aḥuddu, aḥunnu fell-ak a mmi. Iyan, xersum ad teččeḍ taleqqimt. Sin akken ad testeɛfuḍ. Ruḥemt tura kunemti ad testeɛfumt. Nekk aql-i nniɣ-awent. Ticki ma yeggra-yi-d lweqt ad ɛeddiɣ ɣur-went. Ruḥ di lehna a mmi. Sser d liser, ncallah. Ncallah d lxir ay yilin ɣef Dda Muḥend, ncallah. Ncallah. La ɛeddi, ɛeddi, ɛeddi.